Канму сӧветын видлалісны юалӧмъяс, мый йитчӧмаӧсь республикаса олысьяслы социальнӧй отсӧг сетӧмгӧд. На пиысь ӧтиыс — спецоперацияын погибнитӧмъяслӧн дӧва челядь да бать-мамлы дон босьттӧг муюкӧ. Мы вносим дополнительно две льготные категории граждан в рамках предоставления бесплатно земельных участков. Одна из них — это члены семей лиц, участников, вернее, специальной военной операции, погибших или умерших вследствие увечий, ранений, травм, контузий или заболеваний, полученных ими в ходе участия в специальной военной операции, в случае гибели, смерти участника специальной военной операции до реализации им права на получение земельного участка. Нӧшта дзоньвидзалун туйвизь серти боечьяслы отсӧг могысь паськӧдісны парламентскӧй комиссиялысь позянлунъяс. Тайӧ отсалас венны салдатъяслӧн гортӧ воӧм бӧрын мытшӧдъяс. Та кындзи депутатъяс вынсьӧдісны коммунальнӧй могмӧдӧмын личӧдъяс. Это проект увеличения компенсации за оплату, значит, по взносам на капитальный ремонт. Мы увеличиваем в полтора раза оплату, компенсацию для лиц старших 70 лет. Комиын татшӧм личӧд вичмас 14 сюрс сайӧ олӧма мортлы, кодъяс олӧны ӧткӧн либӧ лоӧны медводдза да мӧд группа вермытӧмаясӧн.